Kum pi zaeng khou rui na sa e, meic simei lat khou taanmei twmei thu aniu swlang ni the. Sa e kahaw khou twna ganv khat rui sa ta, o, hei ravlou makmei pu the twmei aniu thay ram ni de na. Corruption sw khou tw e tei ni hei tei, o, rav ta thay makmei pu la pi zaeng khou rui sa pi zauc the ke. Kaniw thu sa zu zu deng e. Kum zauc ki, o, hei suaimei the ke twmei aniu ni thay the. Kum pi zaeng khou rui kummei lat khou tei taanv makmei nunc sw ni tuang. Meic simei nunc lat khou tei aniu taanv nuh mak khe, rav ta lwm makmei nunc lat khou tei taanv nuh mak khe twmei number one the. Kalat tei chulou timei thu, kaneimei khou, kaneimei point rui, paapmei nunc thei lay kaluai makmei se. Kummei tei thu, chulou timei thu, kamei swmei tei lay kaluai ni thena. Ganv khat pu rui na example khan the, kahaw ta khou thang tei twmei ganv khou kalat tei chu thena. Kum kamei thu how ni the si, ta ni the, talou khou nang ni ta ni ni ta zi cho, aniu ni lay ta thena, lay kaluailou ding the pla da. Kum twna meic simei lat khou tei chulou makmei, khatni kaneimei khou rui na lay kaluailou makmei. Hei the se. Thowmei thu. Kathumhmei khou rui na, rav ta sinuimei pang khou kazauh makmei twna kum sa the. Rav ta sinuimei twmei thu, asiliangmei khat di thena. Maansei ta thu sa kasi twna ni, pastor ta ni, aniu ta thu, aniu zanc sa lana sa kasi nuh e, kum zauc ki, rav ta thu sa nuh mak tuang, pastor ta thu sa nuh mak tuang ni. Emmanuel pastor twna sa nuh mak ge na, aniu address swmei ganv, Guingapou, Ganmei, heipu tei si hak ge twna thu nuh tuang. Kum zauc ki, Emmanuel pastor kummeipu tei si e na kum sa dat nuh mak tuang se. Kum tina mi hei, tui kum bo tiki rav ta sinuimei tei thu nuh mak tuang. Aniu sansimei di thena, aniu saloumei nunc tei, kakhan bammei nunc tei, kakhanmei sini kakhan palan tuang ni, hei tei suaimei tuang ni the. Maansei ta samei guay ta thu nuh de, kum zauc ki, pastor ta thu neih khatna sini sa nuh mak tuang, deacon ta thu neih khatna sini sa nuh mak tuang se. Aniu tuang president ta thu sa nuh mak tuang ni, president twmei thu sa nuh mak ge na. Kum tina, hei tei, aniu thay ni the. Kum bammei nunc tei thu, aniu sansimei nunc di the twmei aniu thay. Kum tina, rav ta thay makmei tuang quality kathumh tei khou hei kumna hylou the. Kumna verse 2 le 3 khou tei zauc dat rui the, rav ta thaymei tuang quality tei hylou e. Mi hei ni aniu tina kazauc khou number one khou, zingbangc kalan Ravguangc lat tei kathaymei twna kum sa tuang. Ai nsei salou nimei kani mi hei the. Nsei kummei Jubilee ni ta do ni the, ta do zauclou khou sei guangmei guay thu. Ai ni the nang ni aniu meic gaymei hei kumna zingbangc kiu ni ta do zauclou khou. Kumna kalan ni ta do zauclou khou. Ai khat diki hei tuang text se kum pou pat rap twmei ganv khou, Dimapur khou bammei pu, deacon pu khat ta ningtow e ne. Kamei hei baro khou kalum the, hala khou rui na kalan baro khou kalum tuang ni kakai hei. Kanac guay success sw kan tuang se. Kumna success sw kan e. Kamei kiu thu latrik khou pou thay chang la makmei thu kalum mak kha kalum ning the. Kum sa ki khou samei thu Ravguangc lat tei zingbangc makumh bampuimei twna kum sa, makumhmei twmei meditate twmei ta ni sa tuang the. Kumlana aniu Bible study ta ni sa nuh the, makumh lana kakhat lana kumna takai tuang family hei ni. Aniu rana kiu ni guay the. Kum sa ki kamei thu kanow kanei kumna huayney taanv tw bam tuang the. Sailuan hei aniu ni ta do zauc khou tw tuang hei si. Arammei church khou home visiting swmei ganv khou saekc ni kumna gay de ne, baro pummei huayney bam hei ta zingbangc sa. Kumna bammei ni nai ding e, aniu pastor the bam pila de, leaders the bam pila de hei ki, aniu tuang church member kumna sw ngam makmei ni nai ding e. Baro pum huayney bammei ni nai the, hala khou rui na kalan baro khou huayney taanv tw bammei ni nai the. Zingbangc kalan na kum samei thei lana. Sa e ta do zauc khou na ning the si, aniu guanglou bammei guay kani, zingbangc ni kalum zauc khou, baro khou ni kumna ta nang rui na zauc lana kaganv tei ni zauc thu, akai thu, khwang chanei khou zingbangc hei kum sw ni the, kalan hei, kummei ganv khou sw ni the tw ni nuh de. Kumlana Mizorammei kaniw ni kumpui zauc de, kapui kapu akhang huayney bam the twmei kaniw sa ngam lana, apui kanei apu hei baro khou kumna huayney taanv bam de twna kum sa de ni se. Kummei tei thu kaniw thu habit swmei tei ni, arammei kani, sa Jubilee hu khou kani practice sw zauclou khou. Hei hu guay sw ngammei tei thu aniu Jubilee tang ni sw ngam pung e twmei ning e. Kum zaeng khou rui Jubilee hu guay aniu ni tadaw zauc khou, tabui tuang blessing ta aniu lou taw puni cho tau ni aniu nking khou kathay din thay puni the twna. Mei tei thu Ravguangc na rui pop pat khou, kumna pumtan ni ding the. Aniu nac nunc sw aniu hei latrik thay mak ding khana ki Bible hei aniu rui pop pat rui tei thu aniu pumtan din phang the se. Aniu nac nunc ta ni advice lou nuh thena, kumna kathay ncham nuh the. Kaniw rui ni aniu khang gaymei tiilou puni, aniu rui ni kaniw khang gaymei tei kumna swlou nuh e. Kum zaeng khou rui na, zingbangc kalan hei kumna Ravguangc lat rui meditate swna, makum zauclou khou twna ning the. Kaneimei khou tu kum bam, lingloumei twna sa. Hei lingloumei twna sa bammei, Ravguangc lat ni bam nuh e ni. Maansei khou tei nang rui nrauloumei kathu tei nrau chuyna nraulouna kabang tei thau khang. Kummei tei thu, hei e kalam kha bia thangc sa e thei, aniu thu ganvdaihmei mei rana de se tau hei bammei nunc guay hei. Aniu kaling si thu, aniu nganv sw bammei ganv khou, tanow sw bammei ganv khou, aniu lungning tei attitude ta ni important thena ki aniu thu tau nac puan tang kamei rana the, aniu nac nunc ta kasiamh nimei hei. Tanow nganv ganv khou rui ni kasiamh ra ni ni hei na, mei lungning tei ni, nchumhmei tuang attitude, nchumhmei tuang lungning, hei tuang tei nai rey lana aniu hei sw e tei thu, hei tei amaan dam mak khe, kathay tei linglou nimei bam khou tei lingchana linglou the ta tuang e da. Kumlana tau ni, aniu nowkaw tang, mi tang, aniu nac nunc hei daic ngam kan the, kum sani kaganv hei ri mak ge. Tau ni, tau sa kamei kumna, zingbangc kalan kiu, sai Jubilee hu khou kiu try sw zauc lana, aniu nac nunc khou tei, gaymei thu tei nraulou zauclou khou, kathay tei tabui kumna nthay puni bo. Tingkum khatna ni, kumna tei bu khatna ni aniu hei, maansei na sw demei thu, aniu theology nchammei ganv khat, very weak, too weak twna kum sa ne. Maansei thu swalang ni, sa dat khang mak khe, karam swan nai twmei thu nai the. Bu khatna sini aniu khang ngam mak khe, hei la khou rui na tingkum khatna sini bu charuk na sini bu padeih panguh na sini aniu thu ngam makmei nunc ni na. Kum zat ki Ravguangc khou pumtan nai lana, katuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei aniu lou towna, sw e tei thu aniu kaikhunc khou tei linglou e tei thu, mi tuang thu tei nraulou e tei thu, suai mak nga, thau suina thau pat puni the, twmei kumlou e. Kumna kathumhmei khou tei, kathay nthaymei. Kathay nthay khang lena si aniu nac nunc puanc patlou bammei hei kathay tu tow khang de. Kaniw rui na taanc guangmei ta aniu ni tu tow dat khang e na. Kumna kaniw hei, lang kiu peon na swna chowki example de de, peon chowkidar na swmei ganv khou, kaniw bung khang ni biu la, kaniw ganv khang ni, kaniw now khang ni, kumna tei kanac nunc khang ni biu ma, aniu parents nunc tei khalou dat ngam makmei tei nai na. Kum tina aniu tuang target khang peon chowkidar sw o twmei tuang ni ram mak ge, sw ria twmei tuang ni ram mak ge ni. Kum sa ki aniu tuang tamhmei thu, aniu rui na aniu nac nunc khou nchamlou nimei thu, kumna sw puni the. Kum sa ki kaniw rui na, karam ranv e tei thu gaymei tuang post tei ni phang khe. Hei illustration khang hei latrik chammei bia thangc sa tin de. Kumna sa e tei ni chiu mak the na ni. Kummei tei thu aniu kaikhunc khou officer khat khat thu pat dat puni, pat dat khang tei sw nin the. Ro ni rolou nin the. Hei a, rolou guayna ai salou the ki piu muna de twmei ni nuh mak ge, Bible rui ni nuh mak tuang ni. Nang zip thau khou tei ni salou o, zip kai ni khou ni salou o, twning kha na se. Deuteronomy 6 khou tei sa pui the. Hei na ram, sanpian pi khou ni, meic baanc puam khou ni, gate khou ni, hei la khou rui na, changmun khou tei ni, door khou, hylou o tw ding na. Kum thena, ai nchamlou kan the kamei piu muna de twmei hou nei khatna sini, pu rui ni sa nuh mak ge, pui rui ni sa nuh mak ge, kalam thu aniu nchamlou zat tw mak ge twna ni sa nuh e, kalam thu Bible rui na samei kumna thu aniu taanc mak ding the na. Kummei zaeng khou rui kaniw piu nuh khang tei, gaymei la thu sa katuan, katuan thu simei la thu khat sini ning e ning patlou riu, sa ni sa patlou riu thu. Hei tei thu aniu khang amaanmei di the. Kumlana, padeihmei khou kanuang guay kei zat makmei. Kumna sa e. Kummei tei thu, aniu hei ramh khat tana, ai tang gay mak zang the, liau the, mansei ni, ta ning khaloumei mak khe, gaymei taanv khou tei ni. aniu ni kumna swrap twmei tei thu nchumh mak tuang se. Kum zat ki aniu thu, mi rammei sw pu sw mak pu sw bam nimei tuang ni thena, taanv tei thu lak kei dat khang mak khe, nguay kei dat nuh mak khe, kanui tei ringcri ri tan tanna kum bam the. Mi kani Ravguangc lat khou ra de, zingbangc kalan kiu nang ai ruina pou patna sw e the thu, biblical concept tei ni nai rap puni thena ning e. Hei, aniu ruina Bible hei pou tan tan e the. Kai ni kumna Bible reading hei kumna sw the, through reading hei guayna, aniu tuang pastor, associate pastor ruina swloumei tei ni pou the, kumna, baihmei ni kumna pou tw lana, haplou lana, kumna ni pou bam the, paro tei, guay tei ni, hei tei na ram nga hianna ni aniu pou the, nking gaymei tei ni. Nac nunc ta ti pou di do, aniu pou ngam mak sini, nac nunc thu pou nina bammei se. Aniu ruina nchamlou de, kaniw thay khang siuna de, kum zat ki aniu ruina nchamlou nak makmei tei ni nai the. Kum thena, ngalau nunc guay tei, tu kumna kathay tin thay ni cho twmei han thaumei the. Khamliang khou tei, tau, taloumei guay kathay lamei. Kummei tei thu, aniu secular tuang khou ni kumna meic gaymei zauhmei ganv khou kapui kapu hei kathay thay the, successful father, mother kumna the parents twna sa bammei hei, kanac khou ta ruina zauc rap tu tuang se, maansei gaymei ni observe sw thena. Kumlana aniu kiu ni tau hei, sam makha spiritual Bethany aniu zauc pui the. Kanac padeih puanmei ganv khou tei, kanac ganv nai rui now swan the, ganv nai ruina now swan mak khe tu the. Example tei tha gay khang pala rui ni, hei ta tei ni ram mak ge tiki, aniu sam makha loumei ganv khou, asei pui ni, pu gaymei, pu simei twmei, kumna aniu ruina khan kan tuang. Kumlana kha Bethany ruina, hei, as pu mo, kakai ni officer khat thu makuat pat ding khe, tu tei thu zauc gaymei tei ni nai the, aniu deacon nunc pang khou sini, sa how raumei rana ding hen sini, ganv khat kai khou guanmei ganv khou. Kum zat ki kanac officer patmei nunc tei thu sa ni sa gay ni the, sa ni sa ni na. Hana pu tei, hana MCS parey khou tei kamei lat sa bam tuang khe se. Kum zat ki kamei ni sat mak khou kumna ta kan the. Hei tang tei tau deacon nunc guay hei kumna ni sana ni bam the. Sa khang ni nai tuang ni officer nunc makuat patmei nunc guay thu, kum tho, kum tho twmei sa ding khe se. Ki makuat pat makmei nunc thu sa ta ti, how ra timei thu meic gaymei, thay ra timei thu kamei sa parap how thena thay the se. Kum timei thu samei zakmei, sa ngam makmei ni, sa bam sini laalou makmei twmei tei ni nai tuang. Kum twna deacon nunc pang khou ni sa khang kummei ni nai, sa makmei ni nai the. Kumna baumei na sa ngammei twmei kiu kanac nunc, maansei gaymei makuat patmei nunc tei thu, successful father kumna the parents sw tibi zaeng khou kaniw thu bauna ni sa ngam the. Kumna aniu ni kiu ni sa e, ramh khatna sini sw ngam mak sini, laukhwan tingzin tu khou ni kumna the zingbangc kalan tu khou ni, hei tei aniu ni huayney lana, Ravguangc latkaeng khatna kiu sini pou palana tadaw zauc e tei thu, aniu highest sw puni di e, tau phauh lungc khou ni, kau liangmei kaikhunc tei sw puni the. Kum zaeng khou ruina, aniu pu nunc guay ruina changzay suina, now ta ni the, nac nunc ta ni kumna sw ni ni the twmei ranvna kum salou ni the. Kumlana tau, now nac ntammei twmei hei ni, alungning khou swna thu, kanow kani si hak bammei ni nai bam nuh ding e. Kum zat ki si bam pu, gay bam pu, nang rui kasiamhlou tho na guang ding hen se. Kum zat ki aniu ni neglect swlou timei thu, aniu ni gay tei mak, sui tei makmei thu father nunc guay tei ni kaniw ni lwm mak khe. Hei khou tei ruina guadu dana aniu ningmei suang kaniw saruk, aniu ruina tina kha suaimailoumei ganv khou tei kaniw thu double lou kan hen se. Hei pui thu chama hakpui zat the aganv hei twmei sisina sung khiam rap tu khang divorce ni sw tuang ni the, kaikhunc broken tei pat the. Nac nunc khang ni, now nunc khang ni, aniu changzay than makmei Ravguangc rui thu neih khat pi nunc ki thu latzan sw dat puni the. Aniu ta changzay suina zaylou khang now ta nac nunc ta kum swlou the ki aniu ni sw ngam makmei sw puni the. Kum zaeng khou rui sa e, sangay changmei pu sw khang, kummei parents sw khang tei aniu ni swlou kho twmei tei kumna salou ni pi tuang the. Kumna tau quality, simei maansei ruina tu kumna sa bo, simei lat tei sa the. Gay makmei tuang lat tei samei khou tei aniu, kaneimei khou lay kaluailou datmei, kumna rav ta sinuiloumei hei simei tuang kaniw tuang characteristic kathumh the. Kumlana, tau maansei gaymei ravchaptatmeipu rui na thu tabui kum bo, zingbangc kalan e, Ravguangc lat e kathay puni the, kaniw khou thu sa padik khe, sa khang ni nai, lungclian khang ni nai peyna kagay the, kumna heipu nunc tei, sei kum thu aniu meic gaymei sw zauclou kho twmei salou ni the. Kumlana nang rui na ling keyloumei, kaneimei khou tei ni, nang nac nunc khou tei nrauloumei, nang now khou nrauloumei, linglou bammei tei neih khat khou thu kathay tu puni na se, nangniw nac khou rui na pat puni na, now khou rui ni gaymei tei pat puni the, kathay, thaymei. Thumhmei khou tei, kumna kanuang guay kai makmei, meic ramei lak khe tw sini aniu thu ding bam ni the, kathay laa tumei. Hei panguh, ravchaptatmei tuang gun go panguh hei aniu kumna lou taw puni the, kum zaeng khou rui aniu ni sei khou rui na thau lana, huayneymei le kazauh lana, Ravguangc lat khou ni pou pat lana sw zauclou kho. Kumna nangniw ni, nangniw lungning khou dinglou zauc tho, kumna meic gaymei, Jubilee hu khou ranvna sw zauclou kho, aniu kai khou lang ta kiuna sini sw zauclou kho. Ringh bam lam khou kiu ni kathay zauc tho, nang ni ringh bam phang khou, nang now khou ni than tho, nang nac nunc guay khou ni than lana swn than thiak kalam tho, Jubilee hei na duna ram tho. Aniu kandih tuang Jubilee, aramei tuang Jubilee sw bam sini, tingkauh tuang Jubilee khou tei zauc taw dam mak ge thei ni adih kam khat si tha ni.